Seo cuid gan na scéalta is mó a bhír tuairisc an teachtain seo. Curú an ciste is mó riamh leataíomh gan ghaeilge agus gan ghaeltacht muiséad na seachtain seo. Fógraíomh 150 is a 8.9 milliún euro gan ghaeilge, gan ghaeltacht agus gan hiileáin in fiche. Ardú 6 milliún euro ó bhuiséad na bliana seachtaine. Chuir eagraíocht ghaeilge fáilte ribh an ardú ach dúirt go bhfuil bearnaí fósán. Seachtain mhór a bhí an go luchtnas ratha sóisirí agus torthaí scrúda an tábhar eisithe de céadaoin. Cuir analís ar na tuairisc na figúrí ní ar na fiche géad go na daltaí scrúdú gaeilge ar bithim léana agus daire a bhhad níos ála daltaí na bliana seo na mar a daire le daltaí na bliana seachtaine. Fuair 8.4 géad a go pás le gradam, an grád is airde atá fáil. Tá an feachtas tóchan fósa go le rá ach nílach beirt fácaí sa chomórtas ó dógar iarthar ina fáil James Gavin go sé gairí as. Tá riint scéalta ar sí faoin tóchan agalah le Heather Humphreys faoin na deacra le cuasaí gaeilge ina measc. Dúirte iarthar ina gael go dúireach sí stádas ifigúil gan oltais ar wathe le héireann aontaithe. Bhása an craoltóir agus an scríbhneoir Manachan Magainn an teachtain seachtaine agus chruinne a cháirde agus a ghaolta is sépéal gan zaga am leach lia an teachtain seo le sláán ágáil leis. Tá alt an úmás Manachan ag an uachtarán Mícheál againn ar a síomh. Tá na scéalta sin agus tuile ar tuairisc inis.